venerable monks and friends in the Dhamma. And today at the Buddha Vihara Temple in Amsterdam, and they have the Vaisandara Chardaka sermon. And the Vaisandara is about the first birth of the Buddha. Once the Buddha was born as the Bodhisattva into the royal family, and he was named Vaisandara because his mother gave birth to him and the mother was among the street. So the prince was named Vaisandara, which means the junction of the street, because he was born on the street. And after he was born, according to the scripture, he was able to walk and even ask for something from his mother so that he could give it away to the homeless people, to the beggars, to those who need some help. And the Vaisandara sermon was given to a group of monks when that Buddha returned to visit his family. And then there was the magic rainfall. Having seen that, the monks have the conversation in the assembly. They said, "Oh, it was very amazing and marvelous that we haven't seen this kind of magic rainfall before." And having heard that, the Buddha came to see them and asked, "What were you talking about?" And then the monks replied, We are talking about the magic rainfall that's happened among your relative." And the Buddha then said, "It's not only this time that there was the rainfall. Even when I was born as a Vaisandara, there was the magic rainfall before. And if you would like to hear my previous birth, and then I would be happy to tell you." So the Vaisandara is in fact the tale, or the Chardaka tale, which tells us about the perfection of charity. Because after the Vaisandara was born, he loved giving, he loved sharing everything with his friends, with his servant. And giving also brought him into a big trouble, because once he wanted to help the people in other town by giving away the elephant, the white elephant, known as Padiyana. Because of that, the people were very angry, and then they went to Vaisandara father in order to ask him to leave or to go into exile. And there are 13 chapters in total. So each chapter shows different characters. But in conclusion, when we listen to the sermon of Vaisandara, we learn that the more we give, the more we gain. So sharing is very important. Without sharing, our human community could not move on. And for example, if we were born and then without the care of the parents, without the care of the relative or someone else, the infant won't be able to survive. So this means that in Buddhism, we say that giving is very important, and it's not like to give all the time, but in order to help, like those who need our help, we just give them a helping hand with the hope that they can stand on their own feet. So the conclusion of the Vaisandara is that at the end of the sermon, and then the Buddha summarized and his previous birth, that he himself was Vaisandara. And then Matri was identified as the mother of Rahula or Yasodhara. And then King Sanchaya was identified as King Suddhodana. And Queen Pusti was identified as Queen Mahamaya, who was the Buddha mother. And apart from that, there were also other people who were close to the Buddha himself, for example, Ananda or Moggallana or Sariputta. Right, on behalf of the Sangha, I just would like to make a wish for all of our friends who have a chance to listen to the Vaisandara sermon, and may happiness, may well-being, may success, and may prosperity be with you all in all aspects of your life. Thank you for your attention. ก็ต้องขออนุโมทนากับคณะสงฆ์วัด
พุทธเมียนอัมสเตอร์ดัมท่านพระครูประกาศสิทธิ์ยมเมธีก็ปีที่แล้วอาตมาก็นิมนต์ท่านมาเทศออนไลน์เหมือนกันก็ญาติโยมก็สนใจเยอะมากแต่ปีที่แล้วเนี่ยการตัดยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ระบบเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ต้องขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่านนะที่ยังให้ความสำคัญในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมในเรื่องกิจกรรมทางพุทธศาสนาแล้วก็ต้องขออนุโมทนาถึงเราจะมาอยู่ต่างประเทศแต่เราก็ยังสามารถที่จะดำรงคงไว้ซึ่งประเพณีวัฒนธรรมประเพณีที่มาชาตินั้นนอกจากว่าเป็นการเผยแผ่ประเพณีวัฒนธรรมให้ชาวต่างชาติได้รับรู้และทราบแล้วในส่วนตัวเราเองเราก็ได้ชื่อว่าความเป็นกุศลสืบทอดสืบสานประเพณีอันดีงามแล้วก็เป็นการสนับสนุนกิจกรรมคณะสงฆ์กิจกรรมของวัดเพราะว่าวัดเองก็ต้องพึ่งญาติโยมในเรื่องของการเป็นอยู่ในเรื่องของจตุปัจจัยค่าน้ำค่าไฟต่างๆค่าบุญปฏิสังขรณ์สวัสดิ์ตอนนี้ท่านอาจารย์วันจุลก็ทำโบสถ์เสร็จแล้วแต่ก็มีหนี้ยังเยอะอยู่นะมีหนี้เยอะอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีกิจกรรมให้โยมมาช่วยกันวัดนี้ไม่ได้เป็นของใครหรอกโยมนะก็เป็นของญาติโยมทุกคนนั่นแหละนะประมาณนี้เป็นหนี้อยู่400,000 ปอนด์นะโยมนะถ้าตัวจะไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่แต่ประมาณนี้เป็นอยู่400,000 ปอนด์พอดีเพิ่งซื้อวันใหม่ที่บิสโตรนะตอนนี้เราคือซื้อเรียบร้อยแล้วล่ะเป็นว่าก็ต้องจัดงานทำบุญจัดงานแล้วก็ให้โยมมาเริ่มกิจกรรมวัดที่ช่วยกันไปเพราะว่าวัดเนี่ยก็จะเป็นศูนย์รวมของทุกคนไม่ได้เป็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง